Yedek var. Bu Tamam. reusable bir malzeme. Şu şekilde açıp bu malzemeyi steril Genelde o edebilirsiniz. çünkü hani Edebilirsiniz. aspire etmiş geliyor Reusable bazen. verdik. Takarken dikkat edeceğiz. Tırnaklı malzeme. Evet işte tırnaklar Yani hassas. burada kırılır mırılırsa bunu firma Kesinlikle. kullanıcı hatasına sokar. Evet. Burada dikkat etmeniz gereken şu, bakın bir tarafı kısa, bir tarafı uzun. Aynı bunda olduğu gibi. Şu şekilde kısayı şöyle denk getirin şuraya, kancaya. Zaten bakın bu geçmeli. Önce o tırnaklar Evet. geçecek. Önce kısa geçecek, sonra uzun geçecek. Tık. Devreye bağlarken de şu şekilde kalacak. Şu sensörün kalacak. sensörün kablosu hortumla beraber Kabloların geri hepsi gelecek. bir olacak ki hastaya Ölçmez, Ha. ters ölçer. Yok hem ters ölçer hem de hastayla hani şey yapamayız. Bunsuz da kullanmıyoruz. Tabii. Zaten bunun bir tarafı bak Tabii şimdi uymaz çiftli, normalde. uymaz. Uymaz Buralar tek, normalde buralar de. çiftli. Ben göstereyim bazen. Tabii kullanıyoruz. gösterin hocam. Bunsuz kullanmıyoruz. Devreye mutlaka bunu takmamız gerekiyor. Peki şu şey olduğu zaman Steril oluyormuş. Steril orada. oluyor. Ha, o da Oluyor. steril. Ondan var zaten birkaç Şimdi- tane verdiler. Bu malzemeden yedeğiniz de var. Var. Disposable'ı da var. Çünkü Hepsi bazen var. hani çok sıkıntılı olabiliyor. Var var. Verdi o gün. Tamam. Tamam.